Faafetai lava e le uma. Sa e taiala taimua ia i matou i lenei taeao fou ua matou maua, fai ona matou malaga mai le ala taunuu mai i le filemu ma le saogalemu mai lau afio. Faafetai i le Atua a o matou sauni aua tiute ma le valaauina foi ua totofi ai i matou e galulue i totonu o lenei atunuu e ala i le Fono Faitulafono. Le Atua lo matou Tama, matou te galulue ai ma le talitonuga e lotolotoi ai lau afio e faaatoatoa ma faalelei ni lagona ma ni manatu aua lo matou ola galulue mo le atiae o le atunuu ina ia manuia ona tagata. E avatu ai la le agaga faafetai i lenei taeao. Ia le upu foi ma ni sese, faamagalo le vaivai. E le sao pea se tagata. E i ai taimi matou te vaivai ai, ae matou te faamoemoe ia te oe Iesu e fesoasoani mai e atoatoa ai o matou tagata. Tatalo mo lenei taeao i le faamoemoe, aua lava i ni o matou lagona, felafoai foi i faamoemoe o lenei taeao, ia faia mea uma ma le loto maualalo ma le agamalu, talitonu e atoatoa ai o matou tagata. Le Atua lo matou Tama, o a fuafuaga o lenei aso, fesoasoani mai e atoatoa ai mea uma. I lou lava Suafa Iesu ua matou valaau atu nei i ai. Amene. Ia, faafetai o lea ua o le a amata le tatou filifiliga i lenei taeao e tusa ai o le tofiga a le Alii Kovana. Ae ou te manatu e sili le tuu atu pe i ai se isi e i ai se fesili i lenei taeao e tusa ai o le faamoemoe, ia ona valaau loa lea o le tatou molimau i lenei taeao. Ma lou faaaloalo. Afai e leai, ia, valaau atu loa le tatou molimau e tala mai aao. Susu mai. Ia, e faatalofa atu i lenei taeao i le mamalu o le tou auvaa ua tatou potopoto i lenei taeao. Faamalo faafetai. A o le faamoemoe o lenei taeao, ia, leaga e toafitu outou, ia a o lea ua ou vaai atu e pei e toalima outou ia ua i i, ia ae le afaina lea tulaga. Ae pau lava o le mea, ia, e lelei tuu atu le avanoa tou te faafeiloai mai ai i le Maota lea i tama o le atunuu o lo o tatou potopoto i lenei taeao. Ma lou faaaloalo. Ia, e avea ia le faatauvaa i lenei taeao e faia lou leo faatauvaa e fai ma fofoga taumolimoli aemaise le susu atu nei o tama nei foi aemaise foi o tina nei. Matou te faafeiloai atu ai i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua i le Afioga i le Peresetene, aemaise foi le Sui Peresetene, aemaise foi le Taitai Komiti, aemaise foi le mamalu o tama o le atunuu, faasuaga o le atunuu i lenei taeao. Matou te faatalofa atu ai i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii Iesu Keriso. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Faafetai. Faafetai lava i lau tofa Tafatei. O lenei taeao, ia, e i ai se lagona lea ua outou silasila mai, O tamā nei o le atunuu, lea o lo o vae ma sui o le Fono Faitulafono i lenei itu. Ae ua outou silasila mai, ia, o lea e afio atu le Afioga ia Togiola, e lava tele le malamalama i le tulaga lea e i ai le tatou, ua tele tausaga o galue le Afioga ia Togiola i totonu o le Malo. O ia foi la e malamalama. O lou tagata faatauvaa, ia e moni lava e i ai sina malamalama, a o faafitauli ia ua aliae mai, ia, e le taua lena, e taua pe a pasia outou. Ia, ae lea se i avatu muamua, e leai sau fesili. Pau lava lau fesili Tafitee, o ai lea o le tou vaega e le o omai? Pei lava o Lilio le isi e le o afio mai. Tai. Ia, e tasi lava lau fesili. Aua o outou lea ua tofia i le tovanega taimi lenei. O lau fesili la, o le a le... Aua o le faafitauli lea ua matou maua, ia o le tele o le tagata lea ua omai i totonu o le atunuu. Ou te le fai atu po o ai, po o fea le atunuu a o ai. Ae pau lava lau fesili, po ua outou silafia le tulaga lea e i ai le tele o le tagata lea ua omai i totonu o le atunuu. Aua o le mea moni lava, e oo lava i mea nei o avetaavale, sole, ua leai se pagoa o le atunuu ta te le vaai ai i le Saina, po o le Filipino, po o le Vietnamese, o la e fealuai i le taavale. Ia, a o le ala lena o lau faasea, ae le taua tele la lena, pau lava le mea ia pasia outou. O le lagona lea o lou i lenei taeao, o lou tagata faatauvaa. Ae pau lena o lau fesili, pe ua outou silafia le tulaga lea e i ai le tatou atunuu i le mea o le tagata mai fafo, faapena foi i Samoa i Sisifo. Ae le afaina la Samoa i Sisifo, leaga o lea e i ai le kamupani, kamupani lea e ola ai le tatou atunuu. A o lau lena fesili po ua outou silafia. Ia, vaeatu le saunoaga a lau Afioga Seumatua. Ia, i lou lava tagata ua ou avea i ai i mea ia e tutupu i le tatou, ma le tele anoano o tagata ia ua fausaga i totonu o le tatou Malo ia Amerika Samoa. Ae se i matou taunuu atu, matamata i Tulafono po o a Tulafono o lo o i ai, ia ona faapea lea ona matou galulue ai ma tau faamalosi tatou Tulafono. A o le taimi nei e sao e moni le saunoaga, e tele naunau le tagata o aunties o uncle o tamaiti o i totonu o faleoloa o tagata nei o lo o le iloa pe faapefea ona omai. Ae se i matou taunuu atu i ai ona fai lea o se matou galuega se i vaai le Tulafono. Ia ma le faaaloalo. Faafetai. Leai, pau lava le mea o le tuu atu i outou tafatafa, ae o le talitonu lou sui usufono, o outou uma lava e agavaa i lou tagata. Ae o le a tuu atu loa le avanoa i le Maota e fesiligia a outou afioga i tulaga foi o le agavaa ma tulaga uma faapena. Ae po o ai se isi e i ai se fesili, ae e lelei le faamalamalama atili atu e le Afioga ia Togiola, le Senatoa ia Togiola, tulaga uma e lava lona malamalama i tulaga ia o le Board o le Immigration. Ma lou faaaloalo. Ia. Faafetai i lau Afioga i le Taitai Komiti mo le avanoa. Ia, e faatalofa atu foi i le mamalu ua aofia mai i a outou afioga, ia ua tusiaao i ai le Afioga i le Kovana Sili e tusa o lenei matata o le tatou Malo. O se matata taua, o se matata foi e sili ona faigata, ia ona o Aua pei ona saunoa atu le Taitai Komiti, i la matou matau, ua fai lava si faafitauli o le faaulufia o le atunuu e tagata mai fafo. O le mea muamua e tatau ona silafia le tatou Komiti, ia, o au e masani tele i le toatele o tagata ia e saofafai mai. O le Afioga ia Tuitele-Leapaga, ia, o le masaniga i le mea o le tapolo, o le matou kalapu tapolo Aso Toonai. E faapena foi le Afioga ia Tagu. Ia, o le Susuga ia Falaga, ia, o se tagata sa ma taaalo faatasi i le au lauiloa ma le au malosi kirikiti a le Meaese. O se tasi foi lea o tagata taaalo i lea taaloga e maoae lava foi lona lauiloa i le tulaga o le taaloga o le kirikiti. Ia, masalo ou te le o iloa le tina o lo o alaala mai, o oe lea o Sina Samuelu? Lea lava lau Afioga. Lelei. Pei e le o paau mai Aetonu ma le Afioga ia Satele. Ia, ne i te i ua fesiligia outou i le le auai mai o ia tama, ia, ae o lea ua maua tala ua teena e le Afioga ia Satele le tofiga a le Kovana, e le o fia auai i le Komiti sa i ai muamua. Ia, o nai fesili se i taitaiina ai se faaiuga a le Maota i lo outou mamalu. Lau Susuga Faalaga, o e sponsor ina ni tagata mai fafo? Ia lau Afioga Tuitele-Leapaga, o e sponsor ina ni tagata mai fafo? Ia, nai aiga mai Upolu. Ae a ni Saina, Filipino, Vietnamese? Ua le toe faia le mea lena sa fai i aso la o fai e lau kamupani. Ua le toe i ai se isi. Kama lelei la oe. Kama lelei lava. Ia lelei. Lau tina Sina, o e sponsor ina ni tagata mai fafo? Faafetai mo le faafesili lau Afioga. Sa ou sponsor ina le, o le Kausona mai Upolu, ia ua toe foi latou, a o le taimi nei ua leai. E leai foi lava ni Saina ma ni Filipino ma ni Vietnamese, Leai ni Saina, leai ni Korea ma ni Vietnamese. Ia lelei. Ia lau Afioga Tago, o le fesili lava e tasi, o e sponsor ina ni tagata mai fafo? Leai, vaeatu le saunoaga a lau Afioga. Ia, lau Tofa Taufetee, o e sponsor ina ni tagata mai fafo i lenei taimi? Ia, o fea e omai ai tagata ia? Ia, e toafia nisi o e... Ia, lelei. Ia, ua tupe ia o lau fanau, ua leai lava se eseesega tele o ia tulaga, pe a umi faapena tausaga. Ia, o le a se tali mai lava so o se isi o outou e le tulaga o le mea lea o le special provision, aua o le ala lea o lou fesili atu pe o outou sponsor ina ni tagata mai fafo. O le vaega lea o le tatou immigration o lo o matua sili ona tele i ai le faafitauli i le lagona o le Maota. O le a so outou finagalo e a foi i le taofia o le mea lea o le special provision mo ni nai tausaga ae se i tau faatonutonu le tatou mataupu. O le a so outou lagona i se tulaga lea faapea a o le i outou aea le galuega? Ia, faafetai atu i le faafesili a lau Afioga Togiola. Masalo e pau lea o le faafitauli tele lea e tupu nei i le tatou faigamalo. ua aumai tagata i luga o le special provision, ia e ese mea e omai faigaluega ai. I lou talitonuga, e tatau ona toe liuliu le tofa i le tatou faigamalo ina ia faamalosia pea le Tulafono lea, ia sau sao lava le tagata i luga o lana skills lea e aumai ai. Aua ne i toe sau alu fua i le isi mea ua faasino i ai e tusa ai ma mea na manaomia. Ona tali atu lea i lau Afioga. Faafetai. Ia, faafetai le tali mai. O le lagona uma lea ia te outou ua tuuina mai i lenei taeao. O le faafitauli, le isi faafitauli o lo o matou matauina o galuega e le manaomia ai ni tomai faapitoa po o ni aoaoga faapitoa, ae sa masani ona tauave e tagata Samoa, a o lea ua matua tumu i tagata mai fafo, aemaise ai lava le atunuu lea o Filipino ma Saina i galuega ia o faatauoloa, cashier, o galuega lauoloa, mea faapena, sa fai uma lava e tagata Samoa. Ia ou te le iloa pe na faapefea ona aumai o na special provision po o a atamai faapitoa i galuega ia, ua mafua ai ona le mafai ona toe faafaigaluegaina tagata Samoa. O le isi la lena mea ua matou lagona e tusa foi o le faatalatalanoaga ma le Afioga i le Loia Sili, pe afa ae taofi le special provision mo sina taimi ae se i tau faatonutonu le tulaga, aua o lea foi e tau fai fesootaiga ma le Ofisa o le Loia Sili, ia ae le i maua se tonu i ai le aofai o tagata o lo o aumai totonu e oo mai i le aso. Ia faafetai atu o lea ua maua lo outou finagalo, ia e lagolagoina se lagona foi i totonu o le Maota i lea vaitau. Ia, o le fesili mulimuli, ua outou loto lava i ai e tou te faia lenei galuega mo le Malo o Amerika Samoa ma ona tagata? A i ai se tagata e le loto i ai, e le faamaonia i le aso. E manatu e faafetai tele lava mo le faafesili, lau Afioga i le Seatoa. Ia o le agaga tonu lava lea. Ioe, e taumafai e taofi tagata nei mai fafo, ia aua le faamoemoega o le tatou atunuu. Faafetai tele lava, ia o le agaga lava lena avatu le sua mai, o lea o le a taumafai e galulue faatasi ai le board, ia pei ona faafesili mai. Faafetai. Ia, ua outou loto lava i ai? Lea lava. Ia, ua uma fesili. Faafetai i lau Afioga i le Taitai Komiti. Ia, lau Afioga Sui Peresetene. Faafetai atu Taitai Komiti mo le avanoa. E leai o le fautuaga, o le tele lava o taimi i le board lea na uma atu, e complain mai lava e le maua ni latou stipend. O le auala lea na matou talanoa ai i le loia ma le Chief Immigration Officer, sii i luga o le bond a tagata ia mai fafo. Ona avatu lea o le isi vaega e maua ai outou stipend. Ua leai ni tupe a le tatou Malo, fautua la i ai, sii i luga le stipend, o le bond. Ia, ona faigofie lea maua outou stipend, aua ou te iloa o tago a leai, e le sau tago i se fono. Ae faafetai Chairman mo le avanoa. Faafetai. Ia, o le avanoa taua lenei e i lau Afioga i le Peresetene, pe i ai sau fesili aua le faamoemoe o lenei taeao. E tuu afe i lalo le sa tautetee. Faafetai tele mo le faafesili i lau Afioga i le Peresetene. O taeao lea e tuu ai i lalo le sa o lenei afioaga. Ia valaaulia uma Senatoa taeao. Ia ua uma foi ma le fesili. Faafetai. Ia, pe i ai se isi... Ia, lau Afioga Tia. Le afio o le Peresetene ma Senatoa itumalo o le Falesefulu ma le Manuatele. O fautuaga, tuualalo, o lo outou paia o sasao mai le tusa tatou, o outou o tama o le atunuu, outou suafa foi i ao o aiga ma mamalu o aiga. Ia faapea foi si tina lea. Matou, o matai foi o le atunuu. Tutuila ma Manua, seivagana upu Senatoa, tofiga itumalo i o matou tagata. O le Malo lenei, o le Malo o tatou, o le Malo o Tutuila ma Manua. O lea la e taumafai mo le lumanai, tulou, o le upu e toe ia te au, o le a le lagi i lo outou soifua ma si o matou ola, talofa i a tatou fanau mo le lumanai. O le ala naunau lena, putiputi foi lena. Ua tele le vaega lea, e le afaina nai o tatou uso mai sisifo, o tatou lava e tasi. A o le vaega lea e omai i isi itu, ua tumu ai Tutuila ma Manua. O le popolega lena, popolega lena o lou lava tagata, tulou le taeao ma le Maota. Talitonu o outou o tama o le atunuu, tina o le atunuu. Tatou galuega e fai faatasi, tatou te galulue faatasi e puipui, puipui Tutuila ma Manua i o tatou vaitau, a o tatou soifua ma ola. E pei lava ona tala atu, tatou te vaai mo le lumanai, vaai mo le lumanai i nai a tatou fanau ma fanau a tatou fanau. O tatou e ana le atunuu, o tatou e ana le Malo. Le iloa pe faapefea lumanai. Talofa i nai fanau. Ioe. Ia o le tuualalo lena. Ioe. A o lou talitonuga, e pasia uma lava outou, leaga o outou o tama o le atunuu, tina o le atunuu. Ia, faapena foi matou. O le galuega fai faatasi a tatou. O le Komiti lea o lo o afaina ai. A o le vaega foi lea o lo o afaina, vaega a le loia ma le immigration. Aua o latou ia e faaulufale mai tagata mai totonu. Matou ia na o le fai lava o le Tulafono, faamalosi atu le Tulafono, ae matou te le o vaai. A o lea o le a tuu atu i a outou afioga la outou tofa ma la outou faautautaga e malu ai se tatou. Ia manuia le tatou taeao. Soifua. Faafetai. Ia, ou te manatu o le siui lea o le tatou faamoemoe i lenei taeao. Ia, e avea au ma sui e avatu le faafetai a le Maota, ia aemaise le Komiti i lenei taeao, tusa ai o lenei faamoemoe. Ae tuu maia ia tou manaoga se i filifili le Maota. Sau se taimi, ia, a o lau faafetai, faafetai ua outou talia le filifiliga a le Afioga i le Alii Kovana e tusa ai o le faamoemoe. A o lea ua avatu fautuaga a tama o le atunuu ma le tou lagona, o tama nei o le atunuu ua avatu le faamoemoe ia outou ma le galuega fita tou te fetaiai. Aua ou te iloa pau lea o le vaega lea ua tele le faafitauli lea e i totonu o le atunuu. Ia ae faafetai tele ua tatou mafuta i lenei aso. Ia, sili ai le i ai se tou saunoaga e faaiu ai le tatou taeao, ia outou omai lea e faatalofa. A faatalofa atu e mafaga le lima o le toeaina, ia lona uiga e pasia oe, ae lagona lava i lau faalogo, ae faafetai tele mo lenei aso. Ia manuia tele. Malosiga le soaia le saunoaga o se faalelegafulu i lenei taeao. Afio mai o lau Afioga i le Peresetene aemaise le Sui Peresetene aemaise foi le mamalu o tama o le atunuu. Leaga o le malae e lipoi ai upu a le atunuu aua le faalelegatia a le Falesefulu aemaise o le Manuatele. E leai sa matou telega o le agaga fiafia ma le agaga faafetai tele i lenei taeao. Tatalo a le Komiti nei, matou nofonofooaga lelei le Atua, faafulu mai le lagi le tofa aua le feagai ma ou tiute ma outou faiva. E talitonu e le faigofie la outou faiva, a o le matou nofo tatalo mai, agalelei le Atua. Ia tele lenei taeao, faafetai mo upu faalaeiau ma upu faatuamatau i lenei taeao. O le a foi se tuualalo, o le a so matou vaivai ma so matou faatauvaa, matou tatalo i le Atua e fesoasoani mai. Ia o sa matou upu lea, manuia tele lava outou tama o le atunuu, manuia lenei aso, soifua.